Петр Денисович Аввакумов Туруйалар Бу оскуолаҕа киирэ иликпин этэ. Биэһим дуу, алтам дуу буоллаҕа буолуо, саас сир-дойду уунан туолан, бычалыйан турдаҕына, мин таһырдьа тахсан тиэргэҥҥэ оонньуу сылдьыбытым. Оччотооҕуга сорох ыал бөһүөлэктэн тэйиччи буруо таһааран олороро. Биһиги эмиэ оннук олорор этибит. Дьиэбит от үрэхтээх толоон сир саҕатыгар турара. Былыттаах сөрүүн күн. Мин дьиэбиттэн ырааппакка от-мас быыһыгар саҥардыы тиллэн хамсаан-имсээн эрэр кыра, ол-бу үөн-көйүүр элбэҕин көрө-истэ, бэйэм бэйэбин кытта кэпсэтэн баллыгырыы сырыттым. Бу сылдьан иһиттэхпинэ илин диэки туох эрэ хаһыытаан чугдаарытар. Мин бастаан соһуйан ах баран иһиллээн турдум, хаһыы сөп буола-буола ким эрэ Ким эрэ ыҥырар курдук, арыт чугаһыырга дылы буолан дуораһыйар, арыт эмиэ тэйиччи баран ыраата соҕус эҥсэлийэр. Мин ити туох буоллаҕай диэн дьиибэргиибин ахан. Дьикти, хаһан да истибэтэх саҥам. Эчи сатархайыын, эчи улаханыын, ити туох хаһытыыра буолуой? Абалаах оо баран көрбүт киһии, түргэнник сүүрэн тиийэн көрө охсон кэлиэххэ, саҥаларын иһиттэххэ ырааҕа суохха дылылар дии, үрэх уҥуорунааҕы чогдоон тыа иһигэр сатарыйарга дылы гынар. Мин ситигирдик санаатым да, инним диэки сүүрэн тэбинэ турдум. Онон-манан ууну кэһэн бырдааттанабын, этэрбэһим бэллэччи сытыйда да ону болҕойор бокуой суох буолла. Ити туохтар итиччэ улаханнык хаһытыылларын көрө охсуохпун баҕарабын, хаһыы иһиллэр сирэ субу чугаһаабыкка дылы, тохтоон сымыһахпын ытыран өрүтэ мэҥилэстээн тыынабын. Уҥуор киһи хайдах да туораан тахсыа суох. Үрэх уута дэбиличчи устан дьэргэһитэ сытар. Хаһыы буоллаҕына адьас субу иннибэр сатарыйар. Моонньубун уһата-уһата уҥуорга ойууруо дуулаһабын, туох да баара биллибэт. Хаһыы миигин кэлэ тар диэн ыҥырар курдук, тохтообокко иһиллэр. Оттон мин уҥуор тахсар кыаҕа суох буолан үрэҕи кыйа сүүрэлиибин. Халаан уутуттан хаата таһымныы туолбут үрэх ханан да сиҥнээбэт эбит. Мин арааһа сирэйим хоту мээнэ сүүрэн балачча сири барбыт быһыылаахпын, санаабар били хаһыытыыр саҥа кэннибэр иһиллэргэ дылы буолан, эргиллэн төттөрү сүүрдүм. Көҥүскэ уу баһар сиргэ кэлэн турдахпына дьиэм таһыттан хаһыы иһилиннэ: «Нохоо, ханна сүтэн хааллыҥ? Кэл!» Мин итини истээт дьиэм диэки сүүрэн бырдааттанным, оттон үрэх уҥуорунааҕы дьикти хаһыы мин оҕо дууһабын уйгуурдан тохтообокко чугдаарыйа хаалбыта. Бэсиһи бүтэрэн сылдьар сайыным этэ. От звенотугар киирэн үлэлэһэбин, ардахтаах силбик күн, улахаттар бүгүн арааһа сүгүн оттоппот буолла бу халлаан дэһэ-дэһэ миигин утуйан баран наҕылыччы тиийээр диэн бэйэлэрэ ходуһаларыгар эрдэ барбыттара. Мин суорҕаммын Суорҕаммар сууланан утуйан хааллым. Уубун ханаан, чэпчэкитик уһуктан отуу аанын сэгэтэн таһырдьаны көрбүтүм, халлаан халыҥ былытынан бүрүллэн лүҥкүрэн турар, соччо самыырдаабат. Ити аата дьонум от охсон күөгэлдьитэ сырыттахтара. Мин эмиэ ходуһаҕа киирэн бу сөрүүн күн от охсон сайгылдьытыах тустаахпын. Кулуһун төлөнүгэр хараарбыт култаҕар чаанньыктан сойбут чэйи куттан, арыылаах лэппиэскэ ылан мүлү-халы аһыы түһэн баран таһырдьа ойон таҕыстым, умса тардыммыт хортууспар санныбар бөдөҥ таммахтар иккитэ-үстэ топ-топ тыаһаан түстүлэр. Ити уу үрдүнэн сабырыйбыт баараҕай тиит лабаатыттан түһэр эбиттэр. Ити уу. Түүн дуу, сарсыарда дуу улаханнык ардаабыт дьүһүннээх. Биһиги билигин отуубут чугаһынааҕы ходуһалары бүтэрэн, балачча тэйиччи баран сылдьабыт. Биир ойууру, биир толоону туораан, оттуур үрэхпэр тиийиэхтээхпин. Сэндэҥэ мастаах ойуур иһигэр хааман элэгэлдьитэн иһэммин, иннибэр бэрт чугас аһаҕастык хаһыытаан сатаартар саҥаттан соһуйан ходьох гынным. Ах баран тохтоотум, иһиллээн турдум. Хаһыы эмиэ иһилиннэ. Бу сырыыга баҕас мин ити хаһыытааччылары көрөн тиийиэх тэйиэхтээхпин. Саҥаларыттан сылыктаатахха, үрэх үрдүнээҕи бэтэрээ хордоҕойго сылдьар быһыылаахтар. Мин долгуйан эппэҥнэс буоллум. Ойуур иһиттэн эмискэ тахсан көстүмээри суолбуттан туораан, суон тииттэргэ сөрүөстэн бытааннык хаамабын. Тыа эҥэригэр кэлиибэр ыарха талахтарга түһэн бөкчөрүйдүм. Бөлкөй талахтарга кэлэн сэрэнэн-сэрэнэн өр өҥдөйөн хордоҕой диэки көрдүм. «Туруйалар!» диэн испэр саҥаллайдым. Икки туруйа, кынаттарын сарас гыннаран тэнитэ тута-тута, төттөрү-таары холкутук хааман дыабаҥнаһаллар, дьоролдьуйбут синньигэс атахтарынан чэпчэкитик дугуммахтаан эгдэҥнэһэллэр. Уһун күөкэҕэр моонньуларын имигэстик ууннаҥнаан ууҥнаҥнатан нөрүс хаптас гыналлар, эмиэ да тэйсэн ылаллар, эмиэ да сыстыһа түһэллэр. Ол быыһыгар эҥсиилээхтик, иэйиилээхтик доргутан «туруу-руу» диэн чугдаарыталлар. Толооҥҥо субу көстөн киирэн кэллэхпинэ туруйалар миигиттэн соһуйан айманан-сайманан хаалыах курдуктар, ол иһин мин толооҥҥо киириэ суохпун дии санаан кинилэргэ көстүбэт курдук ырааҕынан эргийэн бардым. Туруйалар ол курдук бэйэлэрин имэҥнээх оонньууларыгар үлүһүйбүт, ылларбыт дьүһүннэрэ миигин аһары умсугуппуттара. Мин кинилэргэ көстүбэтэҕим, оттон кинилэр иэйбит, эйээрбит эйэргээбит дьүһүннэрин биллэрбэккэ, астына-дуоһуйа көрбүппүттэн үөрэн-көтөн, сүргэм сүүнэтик көтөҕүллэн, ходуһабар кынаттаах тэҥэ буолан дэгэһийэн тиийбитим. Өйбүн, сүрэхпин, бүтүн бэйэбин туох эрэ дьикти, этиэхтэн кэрэ өрүкүппүтэ, мин аһары долгуйбутум Дууһам ырыанан туолбута, кыырай халлааҥҥа кынаттанан көтүөхпүн баҕарбытым. Мин билигин туруйа чугдаарар хаһыытын суохтуубун. Аны оҕо эрдэҕинээҕи курдук тыаҕа дьаарбайбакка, ол-бу көтөр-сүүрэр саҥатын сэдэхтик истэбин. Ол баҕар тыа олоҕун сиэрин-майгытын уларытан олорорбуттан буолуо, киһи үөскээбит айылҕатын уларытан туспа суолу тутуһара кини дууһатыттан туох эрэ истиҥи, төннүбэттик ылан барар иэстэбиллээх буолар быһыылаах. Сыллар уу сүүрүгүнүү устан ааһан иһэллэр, мин аны туруйалары түһээн эрэ көрөбүн. Кинилэр чугдаарар хаһыыларын чуумпу түүлбэр истэн соһуйан уһуктабын уонна хараҥаҕа өөр да өр утуйбакка сытабын. Өрдөөҥҥү иэйиилээх дьүһүнү өйдөөн хараҕым уута ыгыллан тахсар. Ханаабар туруйалар намылдьыта охсон дайбыыр кынаттара мин кинилэр тустарынан кэрэ өйдөбүлбүн кый үөһэ көстүбэт тумарыкка көтүтэн илдьэллэр. Киһи барахсан уйаҕас дууһата кинилэри сайыһан «Тохтооҥ, сүтүмэҥ» диэн аймалҕаннаахтык хаһыытыыр.